Kalau saya pikir, saya ingat, di dalam ada satu pepatah mengatakan hidup tanpa cinta nggak mungkin berbahagia. Emang kenapa, Bang? Ada acara ceramah ini main lenong. Duh sayang. Tante Tambun. Layang-layang terbang melayang. Bapak RW. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Bang Usung. Udah sungkin. Layang-layang. Kalau layang-layang kode sungkin terbang melayang. Ma, anak siapa sih, Ma? Kalau terbang tinggi. Kode sungkin. Ayo. Kalau terbang tinggi Pak Haji Ali, saya bilang melayang-layang. Kode sungkin. Kalau siapa bilang nona, siapa bilang kode sungkin RW Marum kagak disayang. Kalau siang dengan lemah. Kode. Mana kode? Kode sungkin. Mana dia? Tuh apa kata kata? Iya, Bang. Naik Endang, aja. Endang, liatin tuh dang, tuh dang. Kalau siapa bilang Pak Haji Ali berserta istri kagak disayang nona. Ya buat Bang Asmat. Kalau siang dan malam RW Marum saya bilang terbayang-bayang. Buat Bapak RW Kode Sungkin. Kalau biru-biru, aduh sayang. Biru lah biru, bukannya kayu. Bang Asmat, Kode Sungkin, Bang Usup. Kalau Kode Sungkin, Bang Melati, Bang Asmat. Iya. Kalau Bang Melati RW, aduh sayang Kode Sungkin jatuh di tanah. Kode Sungkin, Bang Asmat. Aduh Kode Sungkin, Bang Usup, Bang Asmat. Nahan rindu, aduh sayang. Nahan rindu Kode Sungkin bukannya bayi. Bang Asmat, Bang Usup, RT Tambun. Kalau memang jantunglah hati. Mana dia Bapak RW? Kode Sungki mana dia? Kalau RW Marum bisa nyanyi begini, waduh sembari kerja. Ini siapa bilang kagak disayang sayang. Pak RW Marum. Otak-otak saya bilang taksi tambangan saya. Kode mana kode yang minta lagu? Itu tadi udah dikasih. Bang Asmat katanya. Hah? Jikalau buka kotak Bapak RW kode MC, saya bilang surat undangan. Pasang layang penuju. Ti, Hai bang. Gua kan biasanya kalau lenok main begini nyanyinya gambang. Iya bang. Kadang-kadang kalau bulan puasa ngebangunin sahur. Iya. Nadanya juga lain, tapi alhamdulillah kepegang semua. Ya semua bang, usaha aja. Mana udah. Dia? Terima kasih. Kita lagi meleng, orang ya, lagi depan. Alhamdulillah. Alhamdulillah bang. Syukurin. Alhamdulillah biji timbul ketimpa tebu. Alhamdulillah lagu setambul dapat 30.000. Amin bang, amin. Aduh kebeli bakal cucu mainan. Kol. Oh my god, mendung ganti ya buat Bang Rian. Udah ngetahan. Nada-nadanya. Udah datang. Saya tarik Bang Rian, putus talinya PT Tambun. Saya cari yang baik hati budinya. Untung main lenong di kebun tepekong sawit banyak. Kalau warung bingung, warung bingung, gedong sawah. Hati bingung bagai layangan, sedih menangis setiap hari. Tamu jangan nongkrong. Kalau mega mendung, ini lagunya. Rasa terbayang, rasa terbayang. Dia bilang menjual jamu. Bang Rian, ini dong. Kalau Pak Haji Ali, ayo Bang Rian jangan malu-maluin. Saya doain rezekinya supaya makmur. Kalau ayo ada onta, anak onta, Pak Haji Ali makan cereme. Kalau nanggap lenong minta cerita, Bang Endang kudu yang rame. Kalau buah cereme, buah cereme dicampur layang ragi. Kalau cerita lenong rame, dari sore yang nonton budalnya pagi. RT tamu sampai Maruf ya Bang. Kalau ribu-ribu, ribu-ribu anak manjangan, ribu-ribu anak manjangan turun di sawah Bang Yaman matokin padi. Ada apa? Apa Bang? Aduh, Kalau tuh, rindu Bang, lu ambilin aja dah. rindu bukannya main. Para Songki, ada yuk. Nah, rindu Para Songki bukannya main. Jantung hati Parwe ada di mana? Parwe, ini Parwe. Kalau saya tarik Pak RW, saya tarik kode sanksi, putus talinya. Saya tarik kode, ini lagunya kode songki. Saya menyanyi. Ada apa? Udah, lu rangkai dua-duanya tuh. Kalau tiup suling, tiup suling, kode bunyinya basi. Tiup suling bunyinya basi. Basi ditiup berpatah-patah. Kode sangki. Kalau ada arus kesiram tape. Nyari duit sampai balik-balik belum. Kalau tukang gunting, bibirnya doer. Jadi tukang tabu amanya nyanyi, saya bilang kagak ngurus si ama capek. Kode sungki. Bapak RT Kagak ngurus si ama capek. Kalau yang penting Pak Haji Ali banyak yang nyawe. Bocor, naik cor.